Добры дзень. Я вельмі рады удзельнічаць у сённяшнім мерапрыемстве, прысвечаным Максіму Багдановічу, паэту, чыё дзяцінства прайшло ў маім родным горадзе. Я лічу, што Максім Багдановіч блізкі па духу мне чалавек. Яго жыццё і творчасць кранаюць маё сэрца да глыбіні. А яго паэзія — гэта нешта неверагоднае. У мяне ёсць смелая мара. Аднойчы я хачу увасобіць на сцэне вобраз Максіма Багдановіча. Чалавека, які пражыў кароткае, але яркае жыццё і стаў сапраўдным сімвалам беларускай паэзіі. Сёння я прапаную паслухаць вам верш Максіма Багдановіча «У вёсцы», у якім я ўбачыў глыбокую паралель паміж біблейскай маці і нашай беларускай жанчыны, якая спрадвеку з'яўляецца сімвалам нашага краю, нашых каранёў, нашай неўміручай душы.